13 gitu kalau tidak salah, masih sudah terasa teh, bapak teh suka puyeng gitu. Terus sudahnya di, apa gitu, minum soman selama 5 bulan barangkali, habis delapan botol, Pak. Ini, apa, buktinya ini. Mitra sehat yang bagi Anda yang belum pernah mencoba soman, silahkan mencoba, karena soman berani coba, berani sembuh. Hati-hati dengan barang palsu. Produk soman yang asli memiliki label harga dan nomor konsultasi Sumatera Barat. Produk soman yang asli tersedia di studio Radio Haro FM Tanjung Pati. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L, siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Eh, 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 alah sehat badan nampaknyo ko, Mak. Alhamdulillah, Nakan. Malalui pangobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, panyakik nan dirasokan alah hilang di badan Mamak. Syukur bana lah yo, Mak. Memang iyo, pangobatan malalui Pak Maramis ko dengan caro Islami. Biayanyo pun saikhlasnyo sajo. Ya, cara pengobatan yang sangat manjur, hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, mengobati penyakit dengan urut terapi, pijat terapi, doa terapi, dan Al-Quran terapi. Insya Allah, dalam 15 menit dirasakan angsurannya, seperti penyakit stroke, jantung, reumatik, tumor, darah tinggi, diabetes, maag, ginjal, sesak nafas, penyakit panca indera, jerawat, sakit gigi, dan penyakit berat lainnya, termasuk keluhan khusus pria, wanita, tua dan muda, anak-anak atau bayi. Buktikan sekarang juga khasiatnya. Pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, Jorong Katinggian, Kecamatan Harau, lebih kurang 200 meter dari kantor Polres 50 Kota arah ke Pekanbaru. Bisa dihubungi di nomor HP 0821 7038 4580. Khusus hari Jumat, pengobatan tutup. Ambo Mak Lepo, urangnyo ketek, suko panyalek, duduak di bangku nan angek, tantunyo dakek cewek. Arau FM, radio kito basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi dunsanak pandanga Harau FM di ma sajo barado, ranah bancah di Batu Balang, badakek kampuang Bukik Limbuku. Hati nan rusuah manjadi hilang, di acara Salamaik Pagi Ranah Minang kito batamu. Nak duo pantun sairiang dunsanak pandanga. Anak sari lamak batanam lado, lah ado di baliak anak rang muaro. Salamaik pagi Ranah Minang namo acaranyo, salam ka dunsanak pandanga kasadonyo. Syukur alhamdulillah, pagi hari Senayan ya, tanggal 27 Agustus 2018, Bang Fadil hadir kembali mengisi ruang dek dunsanak pandanga untuk 2 jam ke depan. Program partamo kito di Haro FM, Salamaik Pagi Ranah Minang. Iya, jam 6 sampai jam 8, Bang Fadil yang akan menemani dunsanak pandanga. Jadi tukang rusuah aja lu pagi-pagi ya. Jadi tukang rusuah. Iya, manjago dunsanak pandanga nan maleh jago. Nah, sailah. Hari Senayan kini ko, jadi harus samangaik dunsanak ya dalam menjalankan aktivitas rutinitasnyo dimulai dari pagi hari. Siap-siaplah dulu, kok ka mandi-mandilah lu. Nan cewek-cewek kok ka badak-badak lo. Iya, taba-tabahan badak hari Senayan ko ya. Bia namonyo tu, bia cemerlang paginyo gitu. Cemerlang. Bahaso Fadil. Sembari dunsanak melaksanakan aktivitasnyo di pagi hari kini, apapun itu ya, Bang Fadil basamo Haro FM menemani dengan hiburan musik Ranah Minang, musik-musik upbeat ya, lagu Minang remix, gamai, rabab tripping, gamai pulo, gamai ya, rabab tripping, salong dangdut remix, lagu pop beat. Ya, pokoknya lagu-lagu yang kancang lah dunsanak pandanga untuk semangat kito pagi ko dari jam 6 sampai jam 8 pagi waktu Indonesia Barat. Dunsanak lah jago alun. Iya, alun gak leh yeh. Alun bagi yang alun, alah bagi yang alah. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Semoga sukses, sehat selalu, aktivitas lancar, dan segalo yang ingin dicapai khusus untuk hari kini berjalan dengan lancar, sesuai dengan yang kita inginkan, rasaki banyak, ati sonang, ondeh. Sado pokoknyo lah. Doa Fadil selalu yang terbaik untuk dunsanak di ma sajo barado ya. Oke, teteng. Mode biaso di Salamaik Pagi Ranah Minang, silakan bakada lagu, bakirim salam. Dunsanak pandanga baratensi di SMS 085271304411 atau melalui Facebook jo buliah, silakan di kolom komentar mode biaso, atau jugo bisa melalui live streaming video YouTube ya. Bagi yang sedang menyaksikan, memantau siaran Harau FM di channel YouTube kami, Radio Harau, Radio Kito Basamo, kan ado kolom chatnyo tu ya. Buliah lo baratensi di situ dunsanak. Nanti Bang Fadil salam-salami. Dan salamaik pagi jo yang mendengarkan siaran Radio Harau via streaming, live.radioharau.com atau www.radioharau.com. Juo yang mendengarkan siaran streaming Radio Harau melalui aplikasi Radio Harau yang bisa di-download di Play Store. Pokoknya di seluruh dunia, kini lah bisa memantau siaran kami, ya, melalui berbagai media sosial tentunya. Selamat pagi, selamat bergabung basamo Harau FM yang cucok kini ya, mendunia. Ya iyalah, secara gitu Radio Harau. Untuk lagu-lagu yang bisa dipilih, nanti Bang Fadil bacokan satu persatu yang masuk di daftar lagu-lagu Salamaik Pagi Ranah Minang hari kini. Ya, pilihlah salah satu nan katuju dunsanak pandanga. Silakan beratensi melalui SMS 085271304411. Melalui Facebook, silakan di kolom komentar status terbaru Facebook Harau FM untuk program Salamaik Pagi Ranah Minang. Melalui chat live streaming di YouTube juo buliah, ya. Tapi jan lupo tulih namo, ya, alamaik, namo-namo asli, namo sendiri, alamat yang jelas, lagu requestan, dan salam-salamnyo. Oke. Teteng, teteng. Mengawali kebersamaan kita lah dihadirkan satu lagu pembuka, lagu Rabab Tripping dari Igo Melayu. Duet basamo Pirin Jambak, ya. Judulnyo Panyakik Rindu. Iyo, mang sakik rindu tu, ya. Ndak alang lai, yo. Jadi, malah kalau lagu ko Bang Fadil, ndak batensi lo kami lai. Silakan disimak baik-baik. Lagu yang masuk di daftar untuk pagi hari kini. Yang pertama, Lagu pop beat dari Andre Ajo, Dunia Wale judulnyo. Kemudian Minang Remix dari Zalmono, Gaek Mono. Lagu gamaik dari Rika Sumalia, Joget Taliban, Rabab Tripping dari Siri Asmara dan Leni Melayu, Buyuang Pamabuak. Ondai. Kemudian lagu Rabab Tripping, Siri Asmara dan Ganggam Suri, Dek Bansaik Mako Marantau, gamaik dari Devi Aris, Patah Hati. Saluang Dangdut Remix dari Irma Junita, Rangsalido judulnyo. Masih lagu Saluang Dangdut Remix dari Jusnia, Luko Lamo. Ya, Minang Remix dari Ade Widya, Gungguang judulnyo. Saluang Dangdut Remix dari Junita, Batimbang Nyao. Minang Remix dari Desi Sintia, Padia Diseso Janji. Masih lagu Minang Remix dari Opetra, Kipih Angin. Ya. Kemudian Eli Kasim, Baganti Pasangan judulnyo. Terus terakhir lagu Minang Remix dari Yeni Aliza, Sulam Batingkah. Nih. Rancak-rancak lagu pagi ko dunsanak pandanga, silakan kirimkan atensinyo segera. Di SMS boleh, di Facebook boleh, di YouTube juo boleh, di live YouTube kami ya. Silakan dicari live YouTube, channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Jan lupo di-subscribe, kemudian like video-video kami. Jan lupo ya, supayo satiok kami posting video, dunsanak pandanga langsung mendapatkan pemberitahuannyo. Wah, apa yang terbaru dari Radio Harau gitu ya. Jan lupo dunsanak di-subscribe. Oke, salamaik pagi untuk alah doka yang beratensi, alah kiromah ya. Gaek Ardi Tanjuang Pauah, Koto Nan Ampek. Assalamualaikum penyiar. Waalaikumsalam, Gaek. Dek Gaek lagunyo nan mandongkak semangaik andaknyo pagi ko. Ya, nak bangkik karajo jo usaho gitu ya. Salam untuk penyiar nan basumangik pulo mambawa acara pagi ko. Terima kasih, Gaek Ardi di Tanjuang Pauah, Koto Nan Ampek, Payakumbuah. Iya. Kak Nia di Baruah Limbanang, Padi lai nomor 1 akak, nomor 2 akak ya. Nomor 1 Gaek Ardi, alah keduluan. Kemudian Da Dodi di Kurai Suliki, Pat makan goreng lah dulu, Pat. Ndak ado goreng siko do Da Dodi, goreng-gorengan yang adonyo, ya. Uni Ezi Bujorong Kurai, salam untuk dunsanak yang sedang sarapan di Ruko Tigo Pintu. Pat alah ye. Alah tu. Badek saketek ajo duninyo. Pak Eri di Payo Linyam, Koto Nan Gadang, "Assalamualaikum Bang Padil, putaka lagu Dunia Wale, salam untuk pandanga Harau FM, istimewa untuk Mak U, Mak Nur, Pak Zal, Dazal, Pak Zul, Mas Owen, kru Harau FM, dapek salam dari Pak Eri di Payo Linyam, Payakumbuah Utara." Lalu di belakangnyo ko sia kini, "Pagi Bang Padil, iko Dodi." Bang, Dodi lah sudah mandi nyo, Bang. Kalau Bang baa nyo? Mandi. Putakan lagu Padi Ado Seso Janji, cek Bang, salam tok kru dan fans Radio Harau di ma sajo barado. Mandi Dodi. Ya, Dodi Empolu, ya. Bare lain nomor Dodi kini. Waduh, lah nomor baru lo Dodi. Macam ko SMS cako lah ilang tu lah. Makasih Dodi. Ado Rehan di Bukik Api, Kecamatan Guguak. Salamaik pagi Rehan. Bang Padil request lagu Kipeh Angin, kirim salam untuk Nezi, Da Dodi, Niozi, Kak Nia, Niyen, Dazal, Uni Dewi, Idot, dan semua kru Harau FM. Spesial untuk warga Bukik Api nan lai monitor. Makasih Bang. Dari Rehan di Bukik Api, Kecamatan Guguak, ya. Iya. Tunggu lagunya, Rehan. Di Facebook ada ndak, ya? Kita cigap di Facebook. Dari M Ilham Zulkifli, ya. Zulfikri, M Ilham Zulfikri. Selamat pagi Bang Muhammad Padil, bagaimana kabarnya? Sehat, alhamdulillah. Iil, titip salam buat Abang Muhammad Padil, Zelin, Rezi, Jondri, Om Dalu, Yulfa, Bang Andre Susanto, dan buat para jomblo aja. Aduh, makasih Bang Muhammad Padil yang ganteng tapi belum mandi. Oh, ndak baa Bang Padil ndak mandi tu, dunsanak pandanga. Iya, Bang Padil mandi ndak mandi mah tetap wangi. Iya. Mandi ndak mandi mah tetap cihui. Tapi badak lai taba tadi. Iyo. Kan kami ka itu, siaran pagi-pagi pun alah streaming video di YouTube begitu ya. Nah, tu makonyo babadak saketek dulu. Jadi, ndak malu-maluin kami dalam video gitu, ah. Itu caliaklah di YouTube. Kami live. Kalau ndak cayo dunsanak pandanga. Koniang mampadeh lah putiah kini. Lah putiah dek bodak, salah lai. Iyo, kami sengajoan tinggaan make up Zelin di radio, ya. Ndak bagai doh masak yo. Walaupun belum mandi, tapi udah cuci muka, udah bersih-bersih, ya. Iya, caliaklah Padil di YouTube. Nah, caliaklah. Lah dada-dada agak di YouTube, Pak. Ya, ya, ya. Jadilah, dunsanak pandanga, kita ka lagu dulu, sembari menunggu atensi dunsanak yang lain masuak. Yuk, kita nikmati beberapa lagu sesuai permintaan. Yang pertama lagu dari Andre Ajo Dunia Wali, kemudian ado Desi Santia jo nanti menyusul ya. Permintaan Dodi yang alah mandi. Dende. Teteo. Dodi mandi teteo. Cecak, ya. Ya, longeh kami dak longeh. Longeh suaro. Oke lah, dunsanak pandanga, sebelum kito ka lagu, ya. Mode biaso, kito teteh-teteh dulu saketek, ya, biar semangat dunsanak pandanga. Membakar kalori, bukan membakar kalori, olahraga kali ya. Membakar semangat gitu, ya. 103,6 Harawa FM, radio kito basamo. Teteh-teteh untuk dunsanak dulu sebelum kito ka lagu. Tetap di 103,6 Harawa FM. Salamaik pagi Ranah Minang, kita lanjutkan kembali nanti. Uhuy. Teteh-teteh. Ayo, daripado dibaliak ka bidang, ancaklah ambo manonton film India kamulian ni nah. Asik. Dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Disuruah mambali pisang, nyo pai ka tanah lapang, manonton filem India, bintangnyo Rajesh Khanna. Dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Oi puyuang, oi sabana binguang, awak pamaleh, oi makan sacambuang. Buyuang lah pandia, ndak tahu lah diuntuang. Awak lah bodoh, oi balagak santiang. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo Rajesh Khanna. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo Rajesh Khanna. Bintang filem India, dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Oi buyuang, oi sabana binguang, awak pamaleh, oi makan sacambuang. Buyuang lah pandie, ndak tahu lah diuntuang. Awak nan bodoh, payah balagak santiang. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo Rajesh Khanna. Buyuang pulang ka rumah, balagak jo Rajesh Khanna. Bintang filem India, dunia waleh, dunia bateh asai. Dunia waleh, dunia bateh asai. Eh, Buyuang, kamarilah, Bang. Aden suruah bali pisang, waang bali kacang. Ayolah, pandiam. Kalabiahan inyo. Ondeh, ondeh, ondeh. Baa dek cako bana baun rumah ko, Dedek? Baun karpet jo spring bed ko mah, Babang. Apo? Iyo. Janlah berang pulo, Babang. Iko Dedek sajo nan mancuci jo manjamua surangnyo. Kan lah Babang katokan, sarahkan sajo ka ahlinyo, DN Cling. Khusus laundry untuak nan barek-barek cando iko. Kok karpet, spring bed, sofa, kain pintu, dan lain-lainnyo. Hasil cuciannyo barasiah, horun pulo lai. Nah, tingga telepon sajo DN Cling tu, gratis antar jemput. Yoi, say. Solusi paling tepat untuk kebersihan dan keharuman semua perabotan rumah tangga Anda yang terbuat dari kain atau sejenisnya, percayakan saja di DN Cling. DN Cling. Seperti karpet, semua jenis yang ada di rumah atau masjid, sofa, boneka, spring bed, kasur Palembang, dan lain-lain. Karena pelayanannya menggunakan mesin berteknologi canggih dan tenaga profesional. Hasilnya bersih, terbebas dari najis dan debu jalanan, harum dan celing. Seperti baru lagi. Gratis antar jemput ke alamat dalam Kota Payakumbuh. Juga menyediakan peralatan dan parfum laundry. Hubungi ya, DN Cling, di Jalan Pahlawan nomor 66, Labuah Basilang, Payakumbuh, sebelah kanan arah ke Sawah Padang. HP 0821 7050 5152. Ya, hubungi 0821 7050 5152. DN Cling, solusi bersih-bersih dan harum. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Saat ini Arga bersama Bapak Aman dari Palembang. Bapak ceritakan awal mula sebelum Bapak menggunakan Herbal BM. Kejadian dikarenakan tabrakan dulu ya, tahun 2002, kata dokter, lensanya ke urat saraf. Jadi nggak ada lensanya, terpaksa harus dioperasi. Sesudah dioperasi itu kerasa lagi, menggeser ke kiri ke arah saraf. Bapak beli dua botol, ada perubahan, kepala nggak pusing, sekarang ya baru 50% penglihatan Bapak gitu. Tapi alhamdulillah yang sebelah kanan putihnya sudah tidak ada, penglihatan sudah menjelang normal lagi. Herbal BM ini udah dirasakan sama Bapak bagus gitu ya, terus terang ya. Terima kasih lah ya. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Dari dulu saya selalu memakai Honda. Honda kan udah dikenal semua orang, ya, baik mutu, kualitas, maupun harga jual bekasnya. Selalu lebih tinggi dibandingkan merek lain. Pokoknya, Honda memang selalu lebih unggul deh. Honda pakai bensin murni dan dijamin irit. Udah tenaga besar, lincah, bahan bakarnya jauh lebih irit dari merek lain. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Salamaik pagi, oi Ranah Minang, di Halo FM. Kito. Lah hilang harum si bungo rampai, lah masiak cando si rambuik kusuik. Cando manenggang banang sahalai, baitu cinto kasiah ka uda, cameh ko putuih. Cando manenggang banang sahalai, baitu cinto kasiah ka uda, cameh ko putuih. Karano jauah sayuik-sayuik, gantuang badaki di ujuang malam, raso ka lupuik jantuang jo hati nan barangguikkan. Tarambau jatuah beulah janji di muluik manih, buaian salam nan sakik juo, nan luko juo dak oi, nan manangguangkan. Lai den arok maninyo tabuih. Kironyo ampadu malah nan jadi. Padihnyo luko kanai sambilu. Sakit. Loh, kenapa, Ma? Sakit lagi kandungannya, ya? Iya, Pa. Aduh. Oh, yaudah, siap-siap. Aduh. Kita langsung periksakan saja ke RSKIA Sukma Bunda. Ya, jangan tunggu lama-lama. Apabila ada keluhan pada kehamilan Anda, segera kunjungi Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan Balai Kambing, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Melayani pemeriksaan kehamilan rutin, pemeriksaan kehamilan risiko tinggi, pemeriksaan ultrasonografi atau USG empat dimensi, pertolongan persalinan atau melahirkan, program keluarga berencana atau KB, penanganan infertilitas atau ingin punya anak, pemeriksaan penyakit kandungan, radang panggul, kista atau tumor, deteksi dini penyakit keganasan, pap smear atau kuret PA, dan kolpografi vagina atau bedah kosmetik vagina. Pelayanan di RSKIA Sukma Bunda dilayani oleh dokter spesialis yang ramah dan sudah berpengalaman, di antaranya Poliklinik Kebidanan dan Penyakit Kandungan Dokter Efrizanaldi, SpOG, Poliklinik Anak Dokter Tilmiza, SpA, Poliklinik Bedah Dokter Ridwan Mukhtar, Sp.B, dan Dokter Hengki Pramudia, Sp.B, Poliklinik Radiologi Dokter Gusti Hardianti, Sp.RAD, dan juga dokter jaga IGD yang standby 24 jam, serta menerima peserta BPJS Kesehatan dan asuransi Sinar Mas. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan Balai Kambing, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Telepon 0752 95871. Kontak person 0823 8832 0063. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, melayani dengan cinta. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah. DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Here it is. Apapun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989. Dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Anak urang di Koto Kaciak, ka balai baduo-duo. Ikolah ambo si Cabiak. Haro FM, Radio Kito Basamo. Let's go! Four, three, two, one. Salamaik pagi, Ranah Minang, Haro FM, kembali kita lanjutkan Dunsanak Pandanga, masih basamo Bang Padil. Teteo, teteo. Asik. Alah diputakan duo buah lagu. Lagu Andre Ajo Dunia Wale, kemudian Desi Santia. Padia Diseso Janji. Iyo, babahayo lagu Dodi, yo, Dodi. Padia Diseso Janji. Tamakonyo jan bajanji kalau ndak kan bisa menempati, menempati, menepati gitu ya. Aduh. Menunaikan janji tidak semudah mengucapkannya, dunsanak pandanga. Iyo. Jadi jan suko bana bajanji, yo. Urang kini suko bana bajanji nampak dek Padil. Janji-janji palsu gitu ya. Janji-janji hetikus endang ya, ado lagu lamo tu. Janji hetikus endang. Ya, katahuan bana apo di urang lamo ya. Oke, kita ke atensi kembali. Kita cegok di Facebook dulu ya. Salam kembali untuk M Ilham Zulfikri. Ya, kemudian ada Yulfa Erma Yulita, selamat pagi Yuli. Apo kini ko Ilham? Bang, alun jago deh di duo le tu, Bang. Kalau alah cuci piriang yang kotor di rumah, sapu halaman. Maaf Dodi, saya hanya bagarah sajo. Oh gitu. Bagarah saja gitu ya. Ya. Yuli kembali, selamat pagi Bang Ipat, salam untuk yang sedang nonton Radio Harau. Nonton Radio Harau. TV kali ya. Aduh, yang hanya mandanga sajo, khusus untuk Bang Padil yang sedang bertugas di pagi yang cerah. Terima kasih Bang Padil, kasih kembali. Aduh, oh iya ya, nonton live YouTube gitu. Ah, ya. Asa ilang. Lah gaek badan. Aduh. Sansai denai ya. Kemudian, aduh, mohon maaf di sana. Ya, menyaksikan live streaming kami di live YouTube Harau FM, ada Top Sale ya. Ya, pagi Bang Padil, gagah bana Bang Padil, yeh, lah mandi Bang tu nya. Mandi nak mandi mah Bang Padil mah iko sajo. Jadi ndak baa doh gitu ha ya. Yang penting kalai baa gitu tampilannyo di YouTube ya. Oke lah. Buruk yang diparajak rancakan gitu ha ya. Ande, ande. Tacokiak Bang Padil siaran tu lah, dunsanak pandanga, golak-golak jo. Jadi Padil ko ndak tahan kalau lah golak deh. Ande. Terima kasih Top Sale. Selamat pagi kembali. Selamat menikmati siaran kami di live streaming YouTube. Ya. Di channel Radio Harau, Radio Kito Basamo. Jangan lupa subscribe. Oke. Dan kabarkan ke kawan-kawan yang lain. Kalau siaran Harau FM malah bisa dipantau di berbagai macam media gitu ya. Streaming audio di live radio, live.radioharo.com atau di radioharo.com lewat web kami, atau jo bisa mendownload, yang lebih gampangnyo dunsanak pandanga download aplikasi Radio Harau di Play Store. Gampang sajo nyo. HP Fadil manyi, HP di lua. Di Play Store itu di-search sajo Harau gitu, pasti dapek tu. Teratas. Langsuang dapek kali aplikasi Harau, terus di-install, dah. Langsung play. Gampang bana gitu ya. Ndak mamakan data terlalu banyak ko dunsanak pandanga. Jadi, jan sedih gitu ya. Atu, lai ndak editan muko Bang Pade tu gagah bana Bang Pade nampak, ha, nyan dende. Kami jadi malu ya. Editan lai ndak, Top Sel? Pakai badak kami subuah cako dulu ya. Sebelum siaran. Ndak gila. Kemudian ado Ridho Putra, "Salamaik pagi Radio Harau FM, salamaik pagi Da Padil. Alah sarapan Da Padil?" Kalau alun, kamarilah samo, samo ndak sarapan awak. Eh, samo je ndaknyo tu. Tiak lah ya. Inyo manjak kan niat sasamo ndak sarapan ndaknyo. Biar lain ndak. Aduh. Kirim salam untuk fans dan kru-kru Radio Harau, semoga sehat kasadonyo. Amin. Terima kasih, Ridho Putra, ya. Ya, kirim salam via chat live streaming video YouTube channel Radio Harau, ya. Makasih. Kita lanjutkan kembali ke SMS dunsanak pandanga. Salamaik pagi. Banyak di SMS ke rumah. Salamaik pagi untuk Uni Yelsi di Taruko, Koto Nan Gadang. Pagi Pat, dingin arien ndak? Dingin arien ndak bisa baok salimuik ka ruang siaran tu doh, Pat, ya. Lagu Buyang Pamabuak khusus untuk Uda Uni nan masih lalok jo baru. Ya, makasih Uni Yelsi. Kemudian Kak Nia di Baruah Limbanang, salamaik pagi, Pat, putakan akak lagu Padiah Diseso Janji alah dihadirkan. Kirim salam untuk Padil, Dina, Nielsia, Mayona, Mak Titi, Mak En, Mayona, duo kali Mayona, ya. Ovi, Ni Titi, Ni Ezi, Bu Ris, Mak Mida. Lah dulu ya, Pat. Makasih dia, makasih kembali, Kak Nia. Iya, gogi nah, Kak, ka mano, Kak, ya? Terus, eko dari Dazul di SMP 1 Guguak minta lagu Gamaik Patah Hati, spesial yang berdinas 50 Kota. Salam sado pandanga. Oke, Dazul. Dazul di SMP 1 Guguak. Kemudian Bu Jorong Kurai kembali di Suliki. Pat, apo Pat? Diuni lagunyo Padiah Diseso Janji, alah ni. Iya, ko Pat, copek lah dulu. Copek lah dulu lo, Dodi Ampalu beko. Ah, lah dulunyo dari Uni. Lagu ni samo je nyo. Pagi Bang Padil, pagi kembali Ivo di Lampasi. Lagunyo dari Yeni Liza tu lah, salam untuk sadonyo sedunia dari Ivo di Lampasi. Sip. Lah dulu Dodi mandi, Bu Jorang. Iya. Lah dulu Dodi mandi tu ndak PAK lai. Iya. Saya lah ni kalah ni dek Dodi, ya. Dodi di Ampalu, alun ado Dodi isi pulsa lai Bang Padil. Ko pulsa sia ko Dodi nebeng ko. Iyo. Ado pulsa sorang nebeng lah lai, ya. Yang penting nebeng, yang penting bisa gabuang, ya. Eh, Dodi. Kemudian, ndak lupo salam untuk Pak Eri kembali di Payo Linyam. Lagu Gek Mono, salam untuk pandanga Harau FM. Kak Nia, Bu Jorong Kurai, Dodi, Uncu Robi, Idot, kru Harau FM. Tadi alah gabuang kalau ndak salah, ya. Apo dek duo kali no, Pak Eri? Cik-cik lah, Pak Eri. Lagu lah mulai dunsanak, ah. Kita ke lagu dulu. Mambari kemudahan sadang serek lah suaro, ha. Batuk ka batuak. Tu dek golak-golak tadi tu. Ilah. Ndak lamo lai tu mah, ya. Ndak lamo lai ka barito gitu, jam 7. Jadi tetap di Radio Harau, ya. Nasi dituduang indak basamba, kini nan tingga kapalo bada, pai ka pasa tibo di sinan bantuak urang tea. Saragak ati pai balanjo, sago, pitih di saku tingga sabenggo, anak di rumah manunggu-nunggu, nyo arok juo. Kipeh-kipeh, angek-angek, badan den lah panek-panek. Kipeh-kipeh, angek-angek, co iko bana jadi rang bansek. Salangi pitih 10.000 teh, buliah dapek pambali bareh. Anak jo bini den indak makan teh, sampai hati etek maliek. Bulan bisuak kok ado pitih, pitih etek tantu den ganti, den etek tambah 10.000, ndak mungkin den lari. Dek ulah kini tasasak bana, ka sia badan mamintak aka, kok ndak ka etek ka sia lai, den nai batengga. Kipeh-kipeh angin-angin, awak bansaik mati angin. Kipeh-kipeh angin-angin, talampau kipeh kalua angin. Kipeh-kipeh angek-angek, badan den lah panek-panek. Kipeh-kipeh angek-angek, co iko bana jadi rang bansek. Nasi ditodong indak basamba, kini nan tingga kapalo bada. Pai ka pasa tibo di sinan cando urang tea. Ati pai balanjo, pitih di saku tingga sabenggo. Anak di rumah manunggu-nunggu, nyo arok juo. Minyak naiak ongkos maha, kok ka bajalan lutuik lah lungga. Pai ka pasa salang sapeda, rodanyo tangga. Kipeh-kipeh angin-angin, awak bansaik mati angin. Kipeh-kipeh angin-angin, talampau kipeh kalua angin. Salangi pitih 10.000 teh, buliah dapek pambali bareh. Anak jo bini den indak makan teh, sampai ati etek maliek. Bulan bisuak kok ado pitih, pitih etek tantu den ganti. Den etek cameh 10.000, ndak mungkin den lari. Dek ulah kini tasasak bana, ka sia badan mamintak aka, kok ndak ka etek ka sia lai, den nai batengga. Kipeh-kipeh angin-angin, awak bansaik mati angin. Kipeh-kipeh angin-angin, talampau kipeh kalua angin. Eloklah laku, oi, banyaklah kawan. Usah dicari yo pamusuahan. Jikok nagari indaklah aman, baa caronyo mancari makan. Arau FM, Arau FM. Radio kito basamo. Dunsanak pandanga, ikolah Kaba Barito, kaba jo barito Harau FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, saudara pendengar. Saatnya kami perbarui informasi Anda dalam Kabarito Harau FM pukul 7 pagi Waktu Indonesia Barat, edisi Senin 27 Agustus 2018. Bersama saya Muhammad Fadil, inilah informasi selengkapnya untuk Anda. Wakil Wali Kota Payakumbuh Erwin Yunas kembali membangun jembatan hati dengan warga Payakumbuh melalui Gerakan Subuh Berjamaah atau GSB. Minggu 26 Agustus 2018 subuh kemarin, Erwin menyambangi Masjid Muhsinin, Kelurahan Tiakar, Kecamatan Payakumbuh Timur untuk sholat subuh berjamaah dan bersilaturahmi dengan jemaah masjid. Tidak sendiri, Erwin hadir didampingi Kadis Kesehatan Elzada Suarman yang juga warga setempat dan Kabag Kesra Ulfahri serta Ajudan Altoyo. Turut hadir Camat Payakumbuh Timur L. Kefrinasdi bersama Lurah Tiakar Bobi. Dalam sambutannya pasca sholat berjamaah, Wawako Erwin menyampaikan dirinya sengaja menjalin komunikasi dengan warga dari masjid ke masjid untuk merekatkan kembali sunnah berjamaah. Dirinya bergembira dari hari ke hari jumlah jemaah sholat subuh yang ditemuinya semakin banyak. Jika seramai ini jamaah subuh, menurut beliau, di setiap masjid di Kota Payakumbuh, maka daerah ini akan segera maju dan sejahtera. Dari masjid ini akan muncul kesepakatan-kesepakatan yang menentukan arah pembangunan dan arah pemerintahan ke depan. Dikatakan Wawako Erwin Yunas, sebetulnya umat Islam punya potensi kuat untuk menentukan arah bangsa. Sayangnya kekuatan ini belum terasa karena kurangnya rasa persatuan di kalangan umat itu sendiri. Menurutnya, umat Islam bisa menentukan siapa wakil di parlemen, menentukan siapa kepala daerah, bahkan kepala negara asalkan bersatu. Nilai persatuan itu telah diajarkan di masjid ketika imam memimpin sholat berjamaah. Imam meminta saf diluruskan dan dirapatkan, maka kita semua mematuhinya. Dijelaskan Wawako, kalaulah nilai-nilai tersebut bisa ditetapkan dalam kehidupan di luar masjid, maka umat Islam akan berjaya. Islam bisa menentukan dan menjadi rahmat bagi seluruh alam, dan Wawako Erwin mengajak agar masjid dijadikan basis perubahan dan pusat kegiatan masyarakat. Wakil Wali Kota Payakumbuh, Erwin Yunas menambahkan, di zaman Rasulullah, masjid digunakan untuk menjalankan roda pemerintahan, berbicara perekonomian negara, bahkan mengatur strategi perang. Itu semua dimulai dari masjid, maka ia mengajak mari memfungsikan masjid ini sebagai pusat perkembangan masyarakat. Wawako Erwin mengimbau agar pengurus masjid mendekatkan masyarakat, khususnya generasi muda dan anak-anak, melalui pengadaan sarana permainan di lingkungan masjid. Menurutnya, adanya sarana tersebut akan menjadi langkah awal meramaikan dan memakmurkan masjid. Menurutnya, biarlah masjid ramai dengan hiruk-pikuk anak-anak dan untuk disediakan tempat khusus. Nanti saat waktu sholat masuk, pengurus masjid tinggal mengajak mereka untuk bersama-sama sholat berjamaah, sehingga jamaah sholat pun akan bertambah ramai. Bersama Wali Kota Riza Palevi, Wawako Erwin mengaku siap mendukung berbagai kegiatan masyarakat dalam rangka program Kembali ke Masjid. Kegiatan GSB di Masjid Muhsinin Tiakar sendiri dihadiri banyak jemaah. Selain sambutan Wakil Wali Kota, GSB juga diisi dengan penyampaian tausiah oleh Ustadz Hidayatullah dari Bukittinggi. Sumber berita portal berita online impiannews.com. Saudara pendengar, demikian Kabarito di pukul 7 pagi Waktu Indonesia Barat. Simak kembali informasi selanjutnya hanya di 100,6 Harau FM. Saya Muhammad Fadil, terima kasih atas perhatian Anda, dan kita ikuti kembali program acara selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pandanga, demikian tadi Kabarito, Kabarito, kaba jo barito Harau FM. Harau FM. Sampai basuo baliak jo Kabarito Harau FM. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM di Tanjuang Pati, radio kito basamo. Salamaik pagi, ari nan meriah, Radio Harau di Tanjuang Pati, ayah jo bundo bahati sanang, baitu pulo uda jo uni, mari badendang, mari bagoyang, sanangkan hati nan sadang ibo. Salamaik pagi, oi ranah Minang, di Harau FM. Radio kito basamo. Hei Puyuang, pamabuak! Ko bisa diek bali bareh, walau kami lah urang pareman, kami bisa mambali bareh. Lah candu ka amak larang, kalau mabuek mato lah merah, tuo jo bundo banyak malarang, minuman sadang candu bana. Tuo mudo banyak malarang, minuman sadang candu bana. Ka tangah jalan, ka tangah, ado bakelok sabalahnyo, walau sia bana ka managah, dek uda candu diek minum juo. Walau sia bana ka managah, dek uda candu diek minum juo. Oi uda jan mabuek juo, kalau kana iduik ka mati, elok sadar wakatu mudo, sabalun nyawa bisa pai. Elok sadar wakatu mudo, sabalun nyawa bisa pai. Labek buahnyo si galabuak, urek manjalan-jalan juo. Walau kami lah urang pamabuak, jalan akhirat diek takana juo. Walau kami lah urang pamabuak, jalan akhirat takana juo. Assalamualaikum, Niak. Waalaikumsalam. Eh, segeh bana kini ko. Patang raso-raso ka. Jan talonsong bana en. Manginyam dek inyiak biko. Eh, mooh Nyiak. Mangkasuik en, lai capek inyiak sehat baliak. Iyo, alhamdulillah. Iko berkat bauruik di tampek Bunda Fatimah, nan di Padang Leba Payakumbuah tu, Ena. Oh, iyo, iyo, iyo. Uni en nan sadang hamil kini tu ah. Kan jo Bunda Fatimah tu pulo bauruiknyo mah. Sudah tu, en cubo pulo terapi natural Ion Power di tampek Bunda Fatimah tu. Yo sanang badan deknyo. Ahli urut Bunda Fatimah menerima urut untuk orang dewasa, laki-laki, dan wanita. Urut untuk ibu hamil dan anak-anak. Tersedia juga terapi natural Ion Power produk dari Jepang. Bermanfaat untuk melancarkan peredaran darah, meningkatkan daya tahan tubuh, memperbaiki masalah saraf, mencegah penyakit degeneratif, memperbaiki metabolisme tubuh, menghilangkan rasa lelah, merilekskan pikiran, menghilangkan kekakuan otot, membantu menetralisir radikal bebas, dan lain-lain. Juga tersedia air berenergi terapi Biodis, mineral energi molekul air. Bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit dan sangat baik dikonsumsi dari segala usia. Aman untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Nah, datang ya ke tempat ahli urut Bunda Fatimah. Beralamat di Jalan Fatma Jalil, nomor 48, jalan masuk dari sebelah Hotel Bundo Kanduang, di daerah Padang Leba, Payakumbuh. HP 0813 8548 9470 atau 0852 6332 6971. Bunda Fatimah menunggu Anda dengan senang hati. Eh, alah baru pulo barang-barang elektronik Bu Ica yo? Iyo, Pak RT. Baru kami bali mah di toko Haji Wan Susila Baru Elektronik. Kabanyo bisa kredit di situ yo, Bu? Iyo, Pak. Bisa dibali sacaro cash ataupun kredit. Sanang awak balanjo di toko Haji Wan Susila Baru Elektronik ko, Pak. Kualitas barangnyo tajamin dan harago balinyo pun murah. Ya, toko Haji Wan Susila Baru, toko perlengkapan elektronik yang sudah terpercaya sejak dulu. Dan tidak heran sampai saat ini bagi banyak orang untuk membeli barang-barang elektronik, toko Haji Wan Susila Baru Elektronik pilihan utamanya. Bisa dibeli secara cash maupun kredit dengan syarat yang mudah dan proses yang cepat. Bekerja sama dengan VIP Spectra. Jadi, ayo ke toko Haji Wan Susila Baru Elektronik, Jalan Ahmad Yani nomor 1, Pasar Payakumbuh. Toko Haji Wan Susila Baru Elektronik, lengkap barangnya, murah harganya. Terima kasih. Honda memang mengerti saya. Di zaman serba hemat, Honda memberi solusi yang hebat. Motor yang sesuai selera saya, ngerti situasi dan kondisi saat ini. Harganya pas buat saya. Saya bebas masalah, semua jadi mudah. Terima kasih, Honda. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irfendi Arbi, Bupati 50 Kota, mengajak seluruh lapisan masyarakat di mana pun berada, mari kita bersama-sama menambah ilmu dengan gemar membaca. Ilmu bagaikan kunci emas dalam kehidupan, dan buku adalah sahabat bagi orang yang suka membaca. Untuk itu, Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota siap melayani masyarakat untuk menambah ilmu pengetahuan ke arah yang lebih baik. Kami mengajak masyarakat Kabupaten 50 Kota dan sekitarnya Mari kita manfaatkan Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota sebagai wahana manambah ilmu pengetahuan kita. Ya, nambah ilmu yuk ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota. Selain itu juga bisa dapat hiburan dengan membaca komik dan novel-novel karya terbaru. Buku-buku yang tersedia antara lain buku mengenai komputer, psikologi, agama, ilmu sosial, pengetahuan alam, pertanian, peternakan, perikanan, masakan, fashion, buku mengenai hijab, kesenian, keterampilan, teknik, sejarah, autobiografi, cerita anak, cerita legenda Minangkabau, buku soal-soal UN, SNMPTN, dan lain-lain. Kini Perpustakaan Kabupaten 50 Kota punya banyak koleksi buku-buku baru dari semua disiplin ilmu untuk semua kalangan. Untuk mendapatkan kartu anggota, pengunjung perpustakaan atau pemustaka dapat langsung datang ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota serta mengisi biodata, dan pengambilan foto dilakukan langsung dengan sistem komputerisasi. Untuk menjadi anggota perpustakaan, tidak dipungut bayaran atau gratis. Perpustakaan Kabupaten 50 Kota di Jalan Raya Kilometer 7 Tanjung Pati atau di belakang kantor Camat Harau. Telepon 0752 7754320. Jam buka layanan hari Senin sampai Kamis, pagi jam 8 sampai jam 12 WIB, dan siang jam 13 sampai jam 15 WIB. Khusus hari Jumat, pagi jam 8 sampai jam 11.30 WIB, dan siang jam 13.30 sampai jam 16 WIB. Kini, Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota juga melayani bapak atau ibu dan pelajar melalui mobil perpustakaan keliling ke perpustakaan sekolah dengan berbagai macam buku bacaan untuk menambah ilmu pengetahuan, terutama pelajar yang jauh. Untuk konfirmasi, silakan hubungi Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota. Dengan gemar membaca, ilmu bertambah, dunia di tangan kita. Assalamualaikum, kami dari Wali. Ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak bilang aku. Salamaik mandangakan Harau FM, radio kito basamo. Hanya satu pintaku untukmu dan hidupmu. Baik-baik sayang, ada aku untukmu. Let's go! Three, two, one. Oke, dunsanak pandanga 100,6 Harau FM, radio kito basamo, masih teteo-teteo kito ya. Di program Salamaik Pagi Ranah Minang Harau FM edisi hari Senayan, tanggal 27 Agustus 2008 baliak. Bulan tuo. Bulan tuo, dunsanak pandanga. Aduh. Ndak terasa lah tanggal 27 sajo ya. Emang baa tanggal 27 ah? Ya gitulah. Ya. Baalah ya. Oke. Kito ka SMS lah dulu, dunsanak pandanga, SMS banyak nan masuak ya. Iyo, dari Pia di Balai Jariang Aia Tabik. Lai cukuik gulai kambiang. Hah? Lai cukuik gulai kambiang sakuali di rumah Mak U patang, Bang, katonyo. Salam untuak Mak U nan sadang bersih-bersih. Deh, baa ko saro pado pagi ko, eh? Kayak orang-orang tacakiak lain lo. Tunggu sebentar, dunsanak pandanga. Three, two, one. Oke, kita lanjutkan kembali ya. Pia tadi yang di Balai Jariang, Ayah Tabi. Sabana ndak cukuik doh gitu ah. Tapi baalah, ya. Sabana ndak cukuik doh gulai batang. Pengen bungkuih ka rumah, tapi baalah, ya. Kemudian ado Bujorong Kulai kembali ni, Ezi. Ya, apa tu ni buka YouTube lu, Pat. Mi Up Ipat Toba nampak di uni. Nah, alo akang leh. Nah, napek akal ni. Caliak bona lu, Toba bana mi kaba pagi. Sudah subuah tadi kan. Ya, itu bodak-bodak celu sebelum siaran zaman now. Kami make up setengah jam pulo ko, dunsanak pandanga jan salah-salah leh. Supayo tampil rancak di YouTube, ha. Sengajo bana make up-make up pagi-pagi subuah-subuah. Itu, oh, alai. Bujorong. Kemudian ado Dazal di Bulakan Balai Kandi, Koto Nan Ampek. Salam untuk Mbak Warti, Yelsi, Kak Nia, Fitri, Bujorong Kurai, Nien, Pak Zul, Pak Anas, Pak Eri, Ade, Rehan, Idot, Mama Titi, Ama Yona, Mama En, dan sado pandanga setia Haro FM di ma sajo barado. Makasih, Dazal. Bang Padilla, siapa ini? Oh, lagu Talua di Ujuang Tanduak tu puterin yo, kalau ndak pilih ka sajo, ciek. Salam tu Afdillah Astin dan kawan 075 dari Wewen di Jorong Ampalu Kecil, Batu Sangka. Oh, Wewen. Yang tadi malam gabung jo Bang Padil ya. Oke deh, selamat pagi Wewen. Terus GRD kembali di Tanjuang Paua. Padil, selamat pagi, udarokan lagu Buyuang Pamabuak. Buyuang Pamabuak lah tadi. Lah diputakan ya setelah Kabarito Padil tadi, Buyuang Pamabuak dari Siri Asmara dan Leni Melayu. Untuk pandanga setia Radio Harau. Ya, kanalah diri katiko mabuak. Baa caronyo mangana diri katiko mabuak tu, gaek ah, yo. Lah mabuak tu ndak ado pangona rasonyo Padil deh lah. Salam untuk penyiar nan ganteng gagah, tapi suko mangecek surang di muko mik satiok pagi. Makasih Padil, kasih kembali gaek, ya. Aduh. Kemudian dari Pak Acin di Ketinggian, minta lagu ciek, piliahkan sajo lah Bang, kirim salam untuk nan siaran, istimewa untuk Bang Padil. Dikirim untuk nan siaran, istimewa untuk Bang Padil. Nah, baa kiro-kiro dunsanak pandanga, ya. Untuk Padil dong kaduonyo, ya. Aduh, Pak Acin, Pak Acin. Dikirim untuk nan lagi siaran, istimewa untuk Padil. Kadang-kadang di situ saya merasa sedih dunsanak, ya. Ado Dadodi di Kurai Suliki. Apa dewa lagunyo baganti? Pasangan indak bisa. Hah? Lagunyo baganti pasangan indak bisa basimuik. Oh, ndak bisa basalimuik siaran lepat, ya. Salam untuk Uni Yelsi, Rehan, Kak Nia, Mau, kasado pandangan alah jago. Spesial untuk Ipat katanya. Makasih kembali, Dadodi. Itu baa lai mangkak masak yo Padil basalimuik-salimuik siaran YouTube, ya. Malu awak beko. Biasonyo lai sih, ya. Ah, kini ndak bisa lai doh. Iya, biasonyo rambuik Padil kusuik-kusuik jo baru kalau siarannyo, ah, kini lah tapaso. Oh, bagaya saketek lu. Ande, saketek buak lah, ya. Ndak kayak dari sana, mode itu Padil siaran taruih. Masa pakai salimuik siaran. Ado sia lai, Uni di Sungai Rimbang, salamaik pagi Ranah Minang, Padil, di Uni lagunyo Padil Disuso Janji lah. Ya, salam untuk Ama Yona, Dazal, di satu, di dua, Ama En, Ama Titi, Rehan, Uni Elsi, Niten, Kak Nia, jo nak gadihnyo, Bu Jorong, istimewa untuk Abang. Makasih Bang Padil. Iya. Makasih kembali. Terus, apa di ruko ni ado Dazal kini? Iyo deh, Bu Jorong. Oh, lah tibo pagi-pagi buto ko Dazal di sinan, yo. Kamano Dazal? Jauah bona perjalanan. Aduh, Dadodi di Kurai C, Dazal di tampek Bu Jorong kini. Iyolah, salamaik pagi. Salamaik sarapan, ya. Ado Pak Edi di Padang Harapan Mungka. Ya, tinggilah Gunung Simalaya, di baliak Gunung Pasaman. Sambut salam dari saya, walau indak bajawek tangan, ya. Tertanda Pak Edi dan Nakak, ya. Di Pilar Angin Baru, Padang Mungka, spesial untuak Kak Nia, Bujorong Kurir di 1, 2, Tok Soyie, Ardi Rehan, supernyo Pen dan kru Harau. Lagu gaek mono tu lah, Padil. Oke, Pak Edi. Makasih SMS-nyo, Pak Edi. Amak En di Kubu Gadang Tai Baru, Padil lah minum, alah, atau sarapan belum? Lagunyo dari Junita, salam untuak Padil, Ama Yona, Ama Titi, Udi Yelsi, Kak Nia, Uni Yen, ya, Niati, Mak Mulyati, Mak Ides, Aju Sati, Dodi, Idot, Dazal, Ama Serin, terima kasih Padil. Kasih kembali Ama En di Kubu Gadang Tai Baru. Kemudian Kak Nia di Baruah Limbanang, ndak lamo lai tu Padil. Ka maambiak cuti soman, Rey, ya. Cuti soman. Cuti soman. Ndak lamo mangapo, Kak Nia, ya. Kemudian Bujorong Kureu Ni Ezi, jan maluan juo Dodi, masa iyo numpang-numpang pulsa. Doa angkasa goreng uni diborong Dazal, katonyo. Uni bolian pulsa, doakan di Dodi. Ah, doaan Dodi. Ya, laris digoreng Bujorong, diboliannyo dari pulsa, ya. Aduh. Ah, kecek Dodi ko, ha, Bujorong. Ndak ado pulsa, tu hotspot lebang nyo. Paket kali ya, pakai hotspot, barang aja. Jaleh kini zaman hotspot, mode ndak tahu aja bang manyo. Iyo, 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 iyo. Ndak dapek, eh. Ndak ado dawak jo punyo urang apo ni tadi. Aduh. Sampai pagi, ganteng dari Bu Nini di Studio Kadang. Salam untuk kawan-kawan yang pai ka rumah Mak U, Mayona, Dazal, Uni Ezi, Bundo Fatima, Gae Gali, Dazal, Ama Ater, Nenek Imut, Ni Dewi Batu Payuang, Tete Eis, Zelin, Padil, Andre, Titi, juo pandanga di masa juo barado dapek salam. Ya, lagu manuruik sajo, makasih ganteng dari Bu Nini di situ juo. Ande. Kemudian Pia kembali di Balai Jariang Batang Tabi, Aia Tabi, mohon maaf. Andre minta sakualinyo, ya. Kalau Andre mah marito deh, ya. Sado balobiah dek deh, ya. Ah, akak poi lai Padil, ka mano Kak Nia? Ah, ka dibalian adiak akak beko. Beko kak pulang pokan, adiak kak marengek-rengek pulo. Ah, bali kak, ah, balian akak, ya. Ancak Kak Nia, eh. Pok joriang lah, ya. Pok joriang. Hati-hati di jalan Kak Nia, mudah-mudahan salamaik, banyak rasaki hari kini, ya. Kemudian Bang Fadlul di Sarek Lawe, Kecamatan Akabiluru, salamaik pagi Padil. Lai sehat Padil, alhamdulillah. Ya, salamaik pagi sajo Padil. Salamaik pagi kembali Bang Fadlul di Sarek Lawe, Kecamatan Akabiluru. Itu yang di SMS ya. Kita cigok kok ada yang di Facebook. Teteo, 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 teteo. Hanyo kini ko ah. Aduh. Manyo, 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 manyo. Nah, kaya. Salamaik pagi untuk Mona. Assalamualaikum pagi Bang Padil. Waalaikumsalam. Terus ado Done Kurniawan, Bang Padil salam dari Talago Coffee di Talago Simpang Bakia. Salamaik pagi Done. Done apo baco Done? Done apo Doni? Done Kurniawan ya. Salamaik pagi Bang, pagi kembali dari Asep Zulhanan Mubarak. Ah, alah mandi bagai ko Bang Padil. Alun ya. Bang Padil jarang-jarang mandi kini Asep ya. Yalah ndak baa doh. Nan ka maidu ndak jado deh. Uni Ezi, apat, mancogok lo wacik di siko cek lo, lai nampak Uni Pat. Tentu saya indak, eh. Ipat ditanyo pati ni dikurai. Lai foto ni nampak ni. Kemudian ado Hasanul Hakim. Assalamualaikum Bang, salam untuk keluarga awak yang ado di Tahai Baru dan di Koto Malintang, Sarek Lawe Bang. Salam dari kampus UIN Padang. Makasih Bang Padil. Hasanul Hakim ya, salamaik pagi Hasanul Hakim. Oh, di Padang kini ya, lagi kuliah. Salam untuk keluarganya yang ada di Tahi Baruah dan Koto Malintang, Sarek Lawe. Oke. Doni Kurniawan kembali, Bang Pade lagi siaran. Oh, ndak yang iko videonyo do, Yone, eh, Done, Yone, eh, Done ya. Ndak yang itu video Bang Pade siaran itu, itu siaran video lamo itu, 4 atau 5 tahun yang lalu itu. Itu channel Padil ya. Ya. Yang dibuka tu di YouTube tu channel Radio Harau. Pas nanti di-search Harau gitu kan di YouTube, nanti kan kalua tu pasti video Pade yang pertamo tu. Ya, yang video yang sedang di-screenshot kini tu, ha, ya. Tapi bukan yang iko. Tarik ke bawah. Ado di bawah tu, radio, namonyo radio, namo channel kito tu Radio Harau, Radio Kito Basamo. Kalau kini ko tu channel Padil itu ya, channel pribadi Padil itu. Buka yang punyo Harau, yang punyo Radio Harau ya. Namo channel YouTube-nyo Radio Harau, Radio Kito Basamo. Iya, kalau yang iko ko kini tu channel Padil tu ya, Muhammad Padil namonyo. Itu video lamo iko ya. Video katiko Bang Padil sadang cungkring-cungkringnyo dulu ya. Sudahlah kuru hitam, iduik pulo ya. Entah raso-raso siaran katiko tahun bara tu ya. Pokoknya 4 atau 5 tahun yang lalu. Ya, dah bukan yang itu. Cek baliak yang bawah gitu ya. Ya, logo Harau FM aponyo, gambar profilnyo gitu ya. Ya, huruf H tu, huruf H yang pokoknya gambar H gitu warna biru. Kemudian ada Yusmade, Yusmade di Ampalu ya, Om Idil. Minta lagu ciek Om dari Nedi Gampo sajo Om, tasarah judulnyo. Ambo Made di Ampalu. Om, salamnyo untuk warga Ampalu dan sekitarnyo sajo Om. Makasih nakan dari Yusmade ya. Di Ampalu katanya. Ah, sip lah kalau begitu. Ado lai? Ka lagu awak dulu dunsanak ya. Lah panjang wakatu ya. Beko bongi urang ni, mota ajo Padil korojo. Ado Devi Aris, lagu Gamaik Patah Hati judulnyo. Kemudian nanti ado lagu remix dari Yeni Aliza, Sulam Batingkah. Tetap di 103,6 Harau FM. Sakik hati ko karano patah hati. Urang den sayang, urang den sayang, mungkiri jo janji. Baraso luko nan diasami. Sakik manusuak, sakik manusuak ka dalam dado. Dulu basumpah, dulu basumpah jo nan kuaso. Malang mangako kini, mangako kini denai batinggakan. Dulu basumpah, dulu basumpah jo nan kuaso. Malang mangako kini, mangako kini denai batinggakan. den gulai, indak den gulai dalam balango. Nampang den tau bacinto sakik, indak den mulai, indak den mulai dari samulo. Dulu basumpah, dulu basumpah jo nan kuaso. Malang mangako kini, mangako kini denai batingga. Dulu basumpah, dulu basumpah jo nan kuaso. Malang mangako kini, mangako kini denai batinggakan. BPJS Kesehatan sebagai sebuah badan hukum publik penyelenggara program jaminan kesehatan bagi seluruh penduduk Indonesia menjadikan peserta sebagai prioritas utama. Kami terus berupaya meningkatkan pelayanan kepada peserta Jaminan Kesehatan Nasional melalui inovasi teknologi informasi. Kami hadirkan layanan Mobile JKN, sebuah transformasi layanan Jaminan Kesehatan Nasional yang semula tersedia di kantor cabang dan fasilitas kesehatan, kini hadir dalam bentuk fitur-fitur layanan Mobile JKN. Dengan Mobile JKN, peserta tidak perlu lagi datang ke kantor cabang. Seluruh peserta Jaminan Kesehatan Nasional dapat menikmati layanan Mobile JKN. Caranya dengan mengunduh aplikasi Mobile JKN melalui Google Play Store atau App Store dari ponsel berbasis Android atau iOS. Mobile JKN hadir dengan berbagai fitur yang mempermudah Anda dan menikmati layanan BPJS Kesehatan, seperti fitur peserta, fitur tagihan, fitur pelayanan, dan fitur umum. Pada fitur peserta, Anda dapat melihat informasi peserta dan anggota keluarga, serta mengubah data peserta, antara lain nomor telepon, alamat email, alamat surat, pindah faskes tingkat pertama, serta pindah kelas perawatan. Juga dapat menampilkan kartu JKN KIS dalam bentuk digital serta melakukan pendaftaran peserta baru. Pada fitur tagihan, Anda dapat melihat informasi tagihan iuran peserta, menampilkan panduan pembayaran terhubung ke dalam channel pembayaran, menampilkan nomor virtual account, dan menampilkan riwayat pembayaran iuran. Pada fitur pelayanan, melakukan pendaftaran pelayanan kesehatan di faskes tingkat pertama, Anda dapat melihat histori pelayanan dan memberikan rating terhadap faskes, serta melakukan screening riwayat kesehatan. Pada fitur umum, Anda dapat melihat informasi seputar program JKN KIS, antara lain syarat dan ketentuan pendaftaran kepesertaan JKN KIS, hak dan kewajiban kepesertaan JKN KIS, sanksi-sanksi yang berlaku, serta manfaat program JKN KIS. Pada fitur ini ditampilkan juga informasi lokasi kantor BPJS Kesehatan, faskes tingkat pertama, serta faskes tingkat lanjutan. Di fitur pengaduan keluhan, Anda dapat menyampaikan pengaduan, keluhan tertulis, atau dengan menghubungi Care Center BPJS Kesehatan 1500 400. Dengan gotong royong, semua tertolong. BPJS Kesehatan untuk JKN KIS yang berkualitas dan berkesinambungan. Dengan Mobile JKN, tidak harus ke kantor BPJS Kesehatan. Sekarang, semua ada dalam genggaman. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah. DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One Heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Nama saya Ani dari Soreang. Keluhannya mata minus, udah 4, sekarang 6, udah hampir 4 tahun. Terus pakai Herbal BM tetes udah dua botol, sekarang alhamdulillah penglihatanku nya jantan tekaku. Dulu pakai kacamata atau pakai Ya, pakai lensa? Kacamata. Nah, setelah make, berapa lama kemudian itu kacamata dilepas? Oh, kacamata langsung, dilepas? Langsung dilepas, oh, iya. Alhamdulillah. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Salamaik pagi, oi ranah Minang, di Harau FM. Radio kito basamo. Sudah manangguang si kain, sudah dijaik sangkuik di pamedan. Dalam hiduik barumah tanggo, jago langkah jan lupo diri. Tagah dek denai ka malabuahan, utang dek uda yo mancari. Kini ko denai lah salah jalan, jalua luruih sulang batinggang. Tapi kini raso runtuah saisi bumi, ka marah malu den nak suruakan, suko basulam banang lai. karinyo. Lah jatuah di malam hari, tagah dek den nan ka malabuahan, utang dek uda iyo mancarikan. Kini ko den ai lah salah jalan, lalu jalur sulang batingkah. Tapi kini raso runtuah saisi bumi, ka malah malu denai suruah, suko basulang nan lain. Sia nan disalahkan, tantu salah nan punyo diri. Jo aia mato denai tarimo, talak jatuah di malam hari. Tagah dek denai ka malabuahan, utang dek uda iyo mancarikan. Kini ko denai lah salah jalan, jalur-jalur sulang batingkah. Here it is. Apapun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya. Dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989, dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Untuk dunia, Sobat Rani Coba, Rani Sembuh. Kali ini sudah bersama dengan seorang ibu tiroid, Mitra Sehat, dan juga asam lambung. Untuk Mitra Sehat, ya, jika Anda sekarang ini punya masalah yang sama, sepertinya wajib sekali nih untuk mendengarkan kesaksian kali ini. Ceritanya Ibu waktu punya masalah dengan hipertiroid pada saat itu gimana, Bu? Rasanya itu gemetar, Mbak, di badan itu sampai gini-gini gemetar. Terus jantung itu jeduk, jeduk, jeduk gitu. Terus tensi tinggi. Pas saya periksakan ke dokter spesialis, ternyata saya kena hipertiroid ini. Nah, pada saat Ibu menggunakan Soman, berapa tetes waktu itu Ibu pertama kali minum Soman? Lima tetes tiga kali sehari sebelum makan. Nah, dengan lima tetes tiga kali sehari, pada saat itu Ibu merasakan apa di badan Ibu? Di badan saya ya enak, tapi gatal-gatal gitu, Mbak. Pusing, gatal-gatal gitu. Tapi saya teruskan terus gitu. Habis beli lagi, habis beli lagi sampai habis delapan botol, Mbak. Gimana sekarang hipertiroid sama asam lambungnya, Bu? Ya sudah enak, Mbak, sekarang, Mbak. Itu di botol keberapa Ibu merasakan khasiat Soman? Tiga botol sudah merasakan, Mbak. Sudah merasakan. Jadi, sudah merasakan khasiat dari Soman di botol ketiga, Mitra Sehat, dan mungkin untuk Anda yang punya permasalahan yang sama, yaitu hipertiroid dan juga asam lambung, tidak ada salahnya untuk mencoba Soman, berani coba, berani sembuh. Hati-hati dengan barang palsu. Produk Soman yang asli memiliki label harga dan nomor konsultasi Sumatera Barat. Produk Soman yang asli tersedia di studio Radio Haro FM Tanjung Pati. Kok tak bapitih, baru mandakek, kupak-kupak saku dedek babang buek. Halo dunsanak, Upik Isil maajak kasadonyo, mari salalu kito paarek silaturahim. Dan jan lupo mandi, ndak? Aku balum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga, tak tuntuang, tak tuntuang. Taruih danga 100,6 Harau FM. Radio kito basamo. Udah gagah tapi pilik, saku-saku bajaik. Go! Four, three, two, one. Baik, dunsanak pandanga, duo lagu pun alah dihadirkan. Lagu dari Devi Aris, Patah Hati, lagu Gamai. Kemudian yang kaduo dari Yeni Aliza, Sulam Batingkah. Mambawa kita ka jam 7.54 minik waktu Indonesia Barat. Akhir kebersamaan kita untuk program Dendang Salamaik Pagi Ranah Minang, edisi hari Senayan kini ya, hari Senin tanggal 27 Agustus 2018. Sebelum Bang Fadil tutuik kebersamaan, tutuik acara dan pamit undur diri dari udara untuk hari kini. Ya, salam dulu untuk Uci Injit ya. Teteo Bang Fadil, teteo ya. Yuk teteo ya. Aduh. Di YouTube Uci Injit ya. Kemudian di Facebook masih ada kah ya? Ndak ya. Yang di SMS ado Kak Nia di Baruah Limbanang. Ah, kini padio lamo itu kiro. Oh, pidio lamo itu kironyo, Pat. Pawi itam Padil yo kilik-kilik pulo moko adiak kak tu lah. Bagara kaknyo diak, masak iyo adiak sayang kak bakecian itam. Emang iyo ko Kak Nia? Kak Nia kan alun caliak foto Padil zaman-zaman saisuak gitu ya. Aduh, kalau tahu di sana cando Padil zaman-zaman saisuak entah agaknyo. Mungkin kikik-kikik golak agak gitu ah. Itam, kuruih ya. Cungkring. Buruak pulo. Awak ajo kadang-kadang maleh mancaliak, apo lai dunsanak ya. Awak sendiri mancaliak foto lamo gitu ah. Iyo. Tabalohak awak deh. Aduh. Kemudian, si Aki Niko, salamaik pagi, Padil lah sarapan, tolong putakan lagu nan koncang musiknyo, Padil. Ko dari Ijun di Koto Nan Ampek. Ijun ka pai ka Padang. Dah, Padil. Ada Ijun. Ado Amiruddin Camiang di Tabek Gadang, Labu Gunuang Gaduik. Salamaik pagi, Padil, selamat bertugas. Semoga Radio Harau jaya selalu. Kirim salam kepada seluruh fan dan kru Pandang Harau di ma sajo barado. Salam khusus untuk warga Gaduik nan lai mandanga Radio Harau. Lagu manuruik kawan-kawan sajolah, terima kasih. Yoi, makasih kembali. Amiruddin Camiang di Labo Gunuang Gaduik. Uni Yosi di Taroko, Koto Nan Gadang. Halo Ni Ezi, ado Daza di Kurai tu, manga Daza pagi-pagi lah tibo di Kurai. Yo sonangnyo yeh, dak ajak awak dek ado yo ni ya. Awak pagi-pagi lah bakure nyo Ni Yosi. Adeh, bujorong Kurai Uni Ezi, pat jauah tabaun goreng Uni. Ya, Dazal pagi lah tibo di kodai Uni. Kan itulah maimbau-imbau umpaknyo goreng Uni, eh. Sampai Dazal lah tibo lo pagi-pagi buto ka Kurai teh. Lah, habis ya. Di Facebook lah habis, di YouTube pun lah selesai. Oke. Oh, masih ado, ado Minia Putri namonyo. Ya, salamaik pagi Bang Padil, salam kenal, salam kenal kembali. Minia Putri, namo akun YouTube-nyo. Thank you ya. Pado tutuik jo lagu dari Rika Sumalia, Joget Talibun. Eh, Taliban, bukan Talibun. Lagu gamaik panutuik acara Salamaik Pagi Ranah Minang hari ko. Setelah iko ado Zelin yang akan menemani dunsanak pandanga di program barikuiknyo, Dendang Maso Kini Haro FM bersama lagu-lagu Minang terbaru Top 20. Jadi saksikanlah Bang Pade pun. Saksikanlah Kak Zelin setelah iko live ya. Iya. Bang Pade tutuik di. Bang Pade poi lah ya. Tanang-tanang lawik Sibolga, kapa marapek di muaro. Tanang-tanang sanak nan tingga, Bang Pade barangkek sakutiko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rami balainyo, rampak sapalo, urang manjua, manjua karupuak sanja. Rami balainyo, rampak sapalo, urang manjua, manjua karupuak sanja. Manangih kasam, yo nan jo apo, mandanga katik, katik yo ka diungkai. Manangih kasam, yo nan jo apo, mandanga katik, yo katik ka diungkai. Luruihlah jalan ka Bukik Tinggi, singgah sabanta, sabanta di Pakan Baso. Luruihlah jalan ka Bukik Tinggi, singgah sabanta, sabanta di Pakan Baso. Nyampang ko ijuah manjadi tali, kasiah ka anau, di anau ka nan juo. Nyampang ko ijuah manjadi tali, kasiah ka anau, di anau ka nan juo. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik.